Dai ni anhte shinggyim masha ni a asak gaw Karai Kasang a lata hta sha re ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni hku na hpa mung dai ni anhte a asak hte seng nna, anhte hpa mung n mai galaw ai. Anhte a asak hpe madu ai, anhte a asak hpe galoi mung jum tek up hkang let, anhte a pru wa ai shang wa ai nsoi nsa mahkra hpe madu ai gaw Karai Kasang sha re ai. Dai majaw, dai ni ndai asak hte seng nna, dai ni anhte shinggyim masha hku na Karai Kasang hpe ga san san na lam hpa n nga ai. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw simsa ai, ahkying aten rai wa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju akyu ara gaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa hta tut nawng e anga nga u ga law. Yang gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe rau sha hkam la na matu, Chyum laika langai mi hpe anhte rau sha jawm n-gun la ga. Luka laika daw kaba 12 kaji 25 hpe hti na, nanhte hta kadai wa mi myit tsang ai hte tinang a prat hpe dawng mi jat la lu na myit ni? Dai ni ndai gaw asak hte seng ai lam re ai. Dai ni anhte gaw asak hte seng nna Karai Kasang hpe ga san san na lam hpa n nga. Dai majaw dai ni anhte a asak hpe madu ai mung Karai Kasang sha re ai. Anhte a asak hpe shi dawm la kam ai shaloi dawm la na, shi naw tawn da mayu yang shi tawn da na, dai gaw shi a myit rai nga ai. Dai ni anhte gaw gade ram du hkra asak hkrung na, gade shaning du hkra asak hkrung na ngu nna, dai ni anhte a asak hkrun lam hpe anhte dawdan la n mai ai. Karai Kasang sha dawdan ya lu ai. Dai majaw ga baw hku na gaw anhte dawdan la n mai ai lam ngu na ga baw jaw mayu ai. Dai gaw dai ni asak hte seng na dai ni anhte hpa mung dawdan la n mai ai. Dai ni shinggyim masha gaw aten du yang, kaning re ai lam hku na rai timung, dai ni mungkan ga kaw na htawn mat wa ra chatu sha re ai. Dai gaw kalang marang dai ni anhte gaw, tinang a dinghku masha langai ngai wa, mungkan ga kaw na htawn mat wa shaloi, si mat wa shaloi, dai ni anhte gaw amyu myu nga na Karai Kasang hpe kalang marang anhte ga san san chye ga ai. I, si n ram shi wa, i, ahkye, grai lahpawt ai. Ndai na majaw rai nga, ndai hku byin ai majaw rai nga, ning re a majaw si mat ai rai nga, ngu na dai ni anhte gaw lam amyu myu hku na dai ni anhte gaw asak hpe dawdan chye ga ai. Rai timung, dai ni anhte a asak hpe madu ai gaw Karai Kasang re ai. Mungkan a lam gara mung anhte a asak hpe n lu madu ai. Dai majaw aten du yang, dai ni shinggyim masha gaw kaning re ai lam hku na rai timung, lam amyu myu hku na dai ni anhte gaw wa mat ra na ni hkrai re ai. Dai ni anhte mungkan ga kaw gaw manam sha re. Dai majaw dai ni anhte gade tsang timung, anhte gade myit tsang timung, anhte a aprat asak hpe anhte dawng mi n lu jat la ai. Hpa majaw, Karai Kasang a ta hta sha re ai. Dai majaw, dai ni anhte a langai hpe asak hkrun lam mahkra gaw, anhte asak hte seng ai gaw, kaning re ai ahkying aten hta ma gara hku byin mat timung, dai ni anhte a asak gaw Karai Kasang a ta hta sha re ai. Dai majaw, aten n du she ai ni gaw, kaning re ai mayak manghkang, kaning re ai mabyin de hkrum sha rai timung, si na zawn re ai mabyin de hkrum sha rai timung, aten n du she ai ni gaw, matut na mungkan ga hta asak naw hkrung lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hte seng nna, dai ni anhte hpa mung dawdan la n mai. Dai ni anhte myit ra ai hku na dawdan la n mai. Ngai gaw re n kam si she, ngai gaw htining she si na, ngai gaw hpra ning she si na, ngai gaw 150 du hkra nga na, 200 du hkra nga na, ngai gaw 70 du hkra sha nga na, ngu nna, dai ni anhte a asak hpe anhte ni dawdan la n mai ai. Dai majaw anhte a asak hpe jum tek ai gaw Karai Kasang re ai. Dai majaw anhte asak naw hkrung nga ai ahkying aten hpe manu shadan ga. Anhte naw asak hkrung nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte law law asak hkrung ga. Karai Kasang a mungga lam hta anhte law law anhte tsap ga. Karai Kasang a myit ra lam hta anhte matut na anhte asak hkrung ga. Asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang a mungga kabu gara shiga ngu hpe e, anhte law law tsun ga. Hpa majaw, dai ni anhte asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, dai ni anhte Karai Kasang myit ra lam hta asak n hkrung ai, Karai Kasang galaw shangun ai bungli hpe anhte n galaw rai yang, dai ni anhte a matu gaw yawn hpa kaba gaw dai re ai. Dai majaw, dai ni anhte asak naw hkrung ai ahkying aten hta, dai ni anhte kam ai hku na nga shalai kau ai n re sha, tinang myit ra ai hku, tinang kam ai hku asak hkrung shalai kau ai n re sha, Karai Kasang myit ra ai lam hta asak hkrung nna, asak naw hkrung ai ahkying aten laman hte hta Karai Kasang a man shinggyim masha man hta arawng lu myi man pa ai hku na, dai ni anhte asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Anhte asak naw hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang a man hta mai kaja amu law law hpe anhte galaw ga, Karai Kasang a mungga hta hkang da ai lam ni hpe anhte matut manoi anhte n hprai sha, anhte matut galaw ga. Anhte asak naw hkrung ai ahkying aten Karai Kasang a mungga hpe anhte law law tsun ga. Dai ni anhte a makau grup yin hte Karai Kasang a mungga anhte law law tsun dan ga, ni nhtoi tai ga, Karai Kasang a mungga hta anhte nhtoi tai ga. Hpa majaw dai ni anhte gaw galoi aten gara hku byin mat na ngu anhte n chye, anhte asak hpe anhte dawdan la n mai ai. Dai majaw, anhte naw asak hkrung nga ahkying aten hpe manu shadan nna, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, mai kaja ai amu magam lam, Karai a sasana magam lam ni hta, anhte asak naw hkrung ai ahkying aten hta, anhte shanglawm ga, galaw ga, gun hpai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hte seng nna, anhte na anhte hpa hpe mung anhte n dawdan ga, hpa majaw Karai Kasang gaw anhte asak hpe madu ai, asak hte seng ai lam mahkra Karai Kasang gaw ahkaw ahkang yawng nga ai re. Dai majaw dai ni anhte hku na gaw, naw nga ai ahkying aten, anhte lu ai aten hpe manu shadan nna, mungkan lam kaw sha anhte akyu jashawn jai lang taw n re sha, lu ai ahkying aten hpe Karai Kasang a matu anhte law law jai lang ga, akyu jashawn ga ngu na, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe mungga kadun mi hte rau n-gun jaw ai. Anhte asak hkrun lam naw hkrung nga ahkying aten hpe kaman lila anhte aten n shalai kau ga, naw hkrung nga ahkying aten hpe akyu rawng ai manu dan ai hku na, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, anhte asak hkrung ga ngu na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga, dai mungga gaw yawng a matu chyeju byin u ga.